Ti Masakbayan. Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkuana, ti Masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy ti Masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Nanang, ada kumakayat ko nga ibaga kada kayo. Anya da ita anak ko. Itatanalpasin da ita semestre. Agsarde nga kuman nga agadal, nanang. Anya? Kayat kong tagbiro kiti panggadak. Ngam adda ka pala iti second year iti inalam a kurso anak ko. Sayang mo't tinarugyam. Diya ako nagtuloy, nanang. Kayat kayo nga mina natulungan. Amok ang marigrigatan kayo na mangisaksaka diti panagadal ko. Nangruna ita, taawanin da iti tatang akatulungan nyo. Anak. Diyak kayatin na marigatan kayo pa'y nanang. Isa kayat kong tagtrabaho. Anak, saan mo tamasapol nga aramidem dayta? Kabaulak pa'y, James. Basta, nanang, diya ako nagtuloy. Ay, sige nga rud anak ko. Aramidem na anya ti kayat mo. Ngam kayat ko apanunutom ana imbag dayta nga aramidem. Nakaikad din ako, nanang. Sigurado laeng, James. Diyak kayat nga agbabawi kanto iti udi na. Santo Apolos, nanang. Nakapangad din ako. Talagang agsar din ako ni agadal. Kat agsapulak langan iti panggadak. Kumusta ti panagsapol mo iti trabahom, James? Awan pa'y nga rutina sa pulak. Talaga narigat ti sumrag iti trabaho na undergraduate ka. Talaga Ti kayat dagamin, jay nakaturpos iti kolehiyo. Ngamoray no kasta. Jak sumuko. Ikarigatak tagsapol iti sa bali. Aramidak da ito'y para kan ni nanang. Day takat ti kayat ko kan ka. Saan ka amawanan adagos iti namnama? Amok anarigat ita ti sitwasyon nyo. Nang runa kat pimusay metten ni tatang mo. Isu ano adda ka sa pulam, ibagamlaan kanyak. Barang makatulongak, James. Agyaman na, Christian. Ngimno kayat mo tinababa a klase at trabaho, adda amok. Anya trabaho dayta, Christian? Adda nakitak nga establishment nga agbirbirok iti janitor. Day takat no kayat mo, dagbalin a janitor. Ni, apay kit dinasaan ngay. Kayat ko. Uray dayjay pay laang ti sarkak. Sayang nga mintaglabas ngal daw. Wana, ken mabalin mo met ti agbirok iti sa bali kabayatan ti panagtrabahom kas janitor. Puno dayta, Christian. Katagyaman na kiti impormasyon mo Aplayak dayta trabaho. Tauray no nababalang ama ko na. Sa anak mo't ang makaagrabyado iti sa bali. Nanang, adakon. Ay, nasaya at nasimangpot kan anak ka. Kasla naragsak ka. Adan samot na imbag adamag, anak ko. Talaga, nanang. Isa naragsakak. Amuyo, adan na sa pula ka trabaho. Ha? Agpaiso, James. Nanang, nakastray ka ka janitor iti may sa marketing establishment. Dagiti nga gidil-deliver iti nagduduma produkto ka dagiti pagtagilakwan dito syudad. Kasta ka de, James. Kabailam nga ta anak ko. Saan ka nga tamarigatan nga agbalin a janitor? Kabailak, nanang. Ken araramidag da ito'y para kada kayo. Ipatpatid kayo unay, nanang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Akas itiin karik iti day di tatang, idi si bibiyag pailaen. Ngam ulit, anak ko. Saan mo amasapol nga aramidan da ito'y?
Mailalaanak ngamin itinarugyamon. Di yun panunutan day tananang. Ado mo tinadamdamag ko na saan na nakaturpos iti panagadalda. Ngam kinabailan damot at pinarang ay ti panagbiagda. Katkasta tara paap ko nanang. Amok, dinakbaybayan ti Diyos. Naimbag nga daw yun, ma'am. Si kakadidya baro a janitor mi ditoy? When, ma'am? Siyak na rod. Anyat orasan? Ha? Saan ka di nga alas 8 ti sarat mo? Pasado alas 8. Umunapay lang aldaw mong agtrabaho? Naladaw kan adagos? Pasensya kayo, ma'am. Narigat namin tilugan ni Jayan mi. Sapay traffic itay. Awan bibiyang ko. Masapon nga alas 8 impunto adda kan ditoy. Pasensya kayo, ma'am. Saan na maulit? Rumbang laang. Anya pa lang rutar aramidam. Rugyamon tagdalos. Yes, ma'am. Siguradom laang anadalos ti amin apasat ti opisina. Tano saan? Ikatan ka matla dagos. Namnamaan yung aramidak tinasayat ti trabaho, ma'am. Saan ako na nagtuloy ang nagadal? Nagdesisyonak ang nagsapul iti trabaho, tapno matulungak ni nanang kadagiti pagkasapulan mi iti inaldaw. Amok amarigata na ni nanang amang isakad iti panagadal ko, naglunak at agmaymaysan, tapi mo say kat nga rudon ti ama. Nasaksyak namin ti rigat kan sakripisyo ni nanang. Kaasi iti Diyos, nakasaril kak a janitor iti maysa a marketing company. Impakitak ti kinasaot ko nga trabaho. Kat nagbumamot ti sakripisyo. James, saan ka na janitor laang? Si kanti dinutukan ni boss nga agbantay ka dagiti stock sa maipan iti bodega. Uwan nga rod, Ma'am Janet. Kat pagyamanak unay dita ka ni boss. Apay, iti panagkunam, nangaton ti saad mo diti kumpanya? May isa kalata a bodigero. Sana bali, ma'am. Ti importante, naitalo akon. Kat saysayatek man ti trabahok. Tapno saan matakababain ka ni boss? Anya ti serbi ti pan nakapromote mo. No nababalat tama ti sweldom. Okay lang, ma'am. Ti importante, maramid ko na saya ti trabahok diti kumpanya. Ken, dakil atulong ti masusweldok dito eh. Agin lalaing ka talaga. Para makita, no aginggat ka ano ang makapagbayag ka nga agtrabaho ditoy. Kumusta ti trabaho, anak? Nasayat mat nanang. Kanamuyo, napromotak nanang. Saan ako na janitor ita? Siya kung ti mangimat maton iti bodega ti kumpanya. Anya, ay, saan ka di anarigat na itatrabaho, anak ko?
Si kati makaamo amang kita kan mangbantay kadag iti maikabil iti unag ti bodega yaw. Kabailak day tananang. Ado ngamin tinaamuan da nga anomalya iti bodega. Iso asya kong ti dinutukan ti boss mi. Barang maisimpak ka no ti amin. Ay, sa bagay. Amok akabailam day ta trabaho, James. Ikarigatak nanang. Iso na lang ta. Dagiti daduma nangat nga itong umsyak ti saad da. Lalaisandak nanang. Manipod pa idi ng rugyak kas janitor. Ay, di mo iday kaskaso, anak ko. Ti importante kat ar-aramidam anasaya at ti trabahom. Umapal dalaeng. Gaputan na biit ka pa iti trabahom ngam naipromote kan adagos. Amok day tananang. Ngam numaminsan. Makapaawan mo tan iti ganas. Diyak mo naging kat ka ano ang makapagtapilak. No kas di alalaisandak. Awan tinaskan apanaknakam kadakwada, anak ko. Basta aramidam anasaya at ti trabahom. Daytay awan ti mapasakitam a tao. Dayta ti importante. Amok nga adayo pa iti madanon mo, anak ko. Kat maragpat mo to amin nga arapaap mo iti biyag. Agyaman na kiti suportam nanang. Ipatpatag ka unay. Patpatgan ka matunay, anak ko. Ala, ingkag puluson tamangan tantaon. Nakaluto akon. Sige nanang. Kasla na imastisidain tayo ita. Ay, talaga, anak ko. Jay paboritom tilinutok. Wow! Talaga believe ka ni James. Seryoso iti trabaho na. One, sir. Talaga nagagat. Nakita ko ti performance na. Nang runay di sunti mga matmatun iti bodega. Napukaw dagiti anomalya. Talaga, sir? Kasla nagginad ba't nga gargaraw, sir? Saan mat na iti kinaginan ti panagkaraw ti basaran iti nasaya at trabaho, Janet. Makita kat nasaya ti panakaikabil dagiti produkto iti bodega. Kan nagdalos ti bodega ita. Kunamot dagiti daddo mga empleyado, nga da kanusad-sadot na. Mga nupod no mo ti bagbagada, sir. Oh, come on. Ang mga napapalan dalaan ni James. At talaga dagiti kakasta at tao? No asino pa itang trabaho iti nasaya at isuti intrikanda. Basta pa nagkita kat nagagat ni James. Kat dagiti kakasta nga empleyado ti kasapulan ti kumpanya tayo. One, sir? Di kagdanag, Janet. Basta ti importante napintas ti performance ni James. Kan makatulong iti kumpanya. Saan nga importante kanya ti opinyon ti sabali at tao? Nang runa dagiti panangpadpadakas dakan kuana. One, sir. Basta ti madlaw ko kat talaga nga asset ti kumpanya tayo ni James. Iso kasaritak intun madamdama. Good morning, sir. Pinayabandak ka, no? Well, James. Wala, agtugaw ka. Thank you, sir. Nabayag a pinalpaliw ka, James.
Kat nakita ti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho mo iti kumpanya tayo. Amok nga dupay ti kabailam nga aramidan na makatulong tapno dumaras ti kumpanya? Sir? Manipo di disikan ti nangimaton iti bodega. Awanan ti amak ko nga addan tumanen anomalya ang mapasamak. Naiyornos mo ti amin. Kaya't nga po iti dayta. Kaya't ka nga i-promote iti nangat nga tumanen na posisyon. Ha? Agpaiso, sir? Yes, James. Manipod ita. Agbalin ka na supervisor ti kumpanya. Ngam kaya't ko nga ag-field ka matlaang tapno mamonitor mo dagiti ahente tayo. Kan kaya't ko asikat isumango kadagiti makin kukwa kadagiti supplyan tayo iti produkto tayo. Agyaman ak, sir. Jakin pagarup ang maikanak iti kastaya promotion. Reserve mo amin dagito, James. Gapuday tayo iti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho. Nagbunga ti amin na sakripisyong para iti kumpanya tayo. Agyaman akmanin, sir. Kat ikarik, aramidak ti amin. Tapno saan na masayang ti panagtalik ng impaayo kanyak. Dahito yan ti pangrugyan ti dakdak-manan na responsibilidad mo, James. Nga mambo ka kabalam dahito, eh? Congratulations! Thank you, sir. Aramidak ti amin nakabalak tapno makatulong ak pa iti nakarkaro para iti asenso ti kumpanya tayo. Namnamaag ti panagbaligim, James. Good luck iti kabarbaro nga agpang iti karir mo. Jakin pagaro, panabayad gaya man apal paliiwan naktibos ko. Kat nakita na, no kasano ti kinagagat ko iti kumpanya apag papaaya. Aging ka nga rod, idi kinasarita na, tapno maipromota ka supervisor ti kumpanya. Jak ninamnama ang mapasamak amin dagito. Gamga po iti pan nakapromote ko, naglaw ko anak karo-karo manon, akinasurunak ti maysa akatrabahuwa. Oh, James! Apay nga ka diti opisina. Kan, apay akasta ti kawas mo. Uniform laang ti supervisor dayta. Uwen, Ma'am Janet. Napromote ako na supervisor. Katagyaman na kiti panagtalik kanyak ni boss. Anya? Ay, saan na mabalin? Apay si kapay. Ma'am, inik ka na kiti chance ni boss nga agbalin na kamong ti management team. Oray pay. Adayo analalaing paylaang dagiti nabayagan nga agtrab-trabaho diti kumpanya. Amo, ma'am. Sana basaran ti kinabayag ti may sa atawa nagtrabaho iti may sa kumpanya. Tapno may pakita na ti kabailan na. Padasin da kay kaniti trabaho. Tapno may pakita kada kayo ti kabailak. Amom ka di, no kasano karigat ti agbalin a supervisor ditoy? Igab mo dagiti ahente. Igab mo ti sales ti kumpanya. Ay, sana basta-basta day ta trabaho. Ang mga no sumagmamanupay lang aldaw kat bagsakan. Ma'am, nakasaganak ang mga ibaklay kadagiti responsibilidad ko ka supervisor. Amo kasan nga italik kanyak ni boss dito a posisyon. No amo na ajak kabailan. Kasano, no sanda ka respetuan dagiti taom?
Kasano na awan maaramidam? Tapno mapanagnakam ti kabailam nga ibagbagam? Jak dawatan nga respeto dakti sa bali a tao, ma'am. Tinapatag kanyak, kat maaramid ko itinasaya ti trabahok. Tapno makatulong ak iti kumpanya. Well, good luck kan ka. Siguradom laang asaan kang agbalin at tubang iti panagprogreso ti kumpanya kan ti team. Agyaman ak, Ma'am Janet. Ikarik, aramidok ti amin, tapno mapanagnag ang agbalinak nga asset ti kumpanya tayo. Nanang, aday padamag ko kada kayo. Anya day ta anak ko. Kinasaritan nak ti boss ko itay. Napromote akman ng nanang. May sa ako na supervisor iti kumpanya mi. Ha? Ay, talaga anak ko? Ay, agyaman na kiti Diyos. Kasla nagbiit ti promotion mo, James. Uwan nga rod, nanang. Ore siyak, jakmat ninamnama da ito eh. Katamoy, nanang. Nagdakkel tingin matuan ti sweldok. Makaurnong tayon. Ay, nahamaragsakan ak para kan ka, anak ko. Nanang, amin na gito'y amagungunod ko itakat para kan ka. Kaya't ka ngamin nga ipaayan itinasaliwanwan na panagbiag. Agyaman nak, James. Amom ka day, at itartari gagayak, kat timaadaan ka itinaragsak ka na namaya panagbiak. Diyak namnamaan dagiti amapaspasamak kan ka ita, James, anak. Sikat tinagbalin nga inspirasyon ko, nanang. Ken, gapo day tayo ti pamatag ken panang suportam kanyak nga anak mo. Nagasatak anaadaan iti anak akas ken ka, James. Nagasgasa takpay ta sikat ti inak, nanang. Kat day ti titandaanam. Saan ko lang abaligi day toy? Baligi ta adwa. Grabe at talaga ni Jameson niya. Naglaing kun nagagat. Talaga nga ipakita na akabalan natin intad ko kankwa na a posisyon. Sir, basit laan nga ba nagdayta? Saan magsiguro arumbang nga i-highlight nagiti babasit abanag ang maipakpakita ni James? Saan, Janet? Sana basit abanag dayta. Makitkitak ti dedikasyon na iti trabaho na. Kadakkel at tulong dayta iti asenso ti kumpanya tayo. Sir, ang mga no puro formala ang matdayta a James. Nakaro mo ti panagbilibyo kan kwa na? Saan, Janet? Ti kinadiskarte kan kinagagat ni James. Ti mangmangtad iti positibo nga epekto iti team. Masapo nga ikan tayo iti importansya dagiti kakasta klase iti empleyado. Sir, ang mga no saan ang makapagbayag ni James iti na itad a posisyon kan kwa na? Oh, come on, Janet. Mabalin ka di ngagrag sa kalangan para kan ni James. Sana nasayat nga dati kanayon ang negative comment mo. No dati isum kan ni James, mabalin ta pagsaritaan ita. Sir? No di mo ka ba ilan na suportaran ti panagasenso ti padam nga empleyado? Amangan mo't no sika, ti saan na may kanatad iti posisyon mo. Ha? Kwa, sir. Opinion ko lang matdayjay, sir. Dahito ti tandaan, Janet. Napatag maadan tayo iti positibo kan nasayat a working environment ditoy.
No saan mo kabanglan ti agbalin aparte ti panagduras ti kumpanya? Well, mabalin kamat nga ikatan ti posisyon mo, ikamat laen. Ha? Ay, saan mat kumaa, sir? Makikita kan mapalpaliw ko ti potensyal ti amin nga empleyado dito kumpanya, Janet. Karaman kan. Iso nga ipaay mo kan ni James ti umno pa nagraam kan suporta. Tapno nakarkaro pa adumuras ti kumpanya tayo. Congratulations, James. Sikat the most outstanding employee of the year. Agyamanak, sir. Oh, James. Speech ka no kung nadagiti ka trabahuam. Sir, sige. Naimbag arabi kada kayo amin. Kang runaan na. Kaya't ko pagyamanan da ito'y award na naipaikan niya kita arabi. Jak ni namnama da ito'y. Nang runa jak ni namnama ti kaadak ita iti da ito'y aposisyon. Kat gapo da ito'y ti panagtalag kan suporta nga impayo kanyak. Ado da kiti panubok adimtang iti biyag ko. Nang runa iti pimusay ti amak. Nakitak no kasano ti panagsakripisyo ti inak. Tapno maisakad na lang ti inaldaw ka sa pulan mi. Nang runa ti panagadal ko. Iso nga inkadeng ko ti nagsardeng anagadal. Kat nagsapol ak iti trabahok. Aging kay di nakastrekak kas janitor iti dayto akumpanya. Ado dagiti nang lais kanyak. Ngam sana nagbalin na tubeng dagita. Tapno maipakitak ti kabailak. Ken tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Kat saan ka na pa ay? Gaputa nagbunga dagiti sakripisyok. Aging kay tinaragpat ko tayan ko ita. Boss, agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak. Ken kada kayo matakatrawahwak. Agyaman na kada kayo. Nang runa dagiti nang ipaay kanyak iti pa nagrespeto da. Ken pa nagtalik da. Dahito abaligi kat saan lang nga para kanyak. No di kat para kadagiti amin na nagarapap amatun uyda dagiti tartarigagayan da iti biyag. Saan kayo amaawanan iti namnama? Saan kayo nga agbuteng amang sango kadagiti panubok adumtang iti biyagyo? Kang runaan na, di yu liwayan ti dumawat iti panaraba iti namarswa. Ta sigurado adi na kayo baybayan. Agyaman na kada kayo amin. Congratulations, Manan James. Kat namnamag ti nakarkaro nga iduduruas ti kumpanya tayo, gapo iti tulong mo. Namnamaan nyo dayta, sir. Ikarik nga ramidag ti amin nakabailak. Kat agyaman ak unay kada kayo. Inaramid ko ti amin akabaala, tapnod at dapay ang makatuluma, iti iduduras ti kumpanya, kad sa anak met anapaay. Pudno unay manang na amin at tartarigagayam, nudawatam ti panarabay ti Diyos, kan buyugam iti kinagagat, kad saan ka amapaay. Ti ina, kan tinamarswa ti nagsammakida, kadagidi panawan ama upayak. Ita sa anak laangan na empleyado ti kumpanya no dikat may sa akon nga stockholder ti kumpanya. Dai pa ay kumatan iti inak tadi ti inar arapaap ko para kankwana. Napintas a balay,
kan nasaliwanwan a panagbiag. Agawat ten bukod ko a pamilya, na isu itati inspirasyon ko, tapnog tultuloy ti panang pasayaat ko iti trabaho, kan iti biag mi. Jakman na iring pas ti adal ko, napasayaat ko ti biag ko. Ngam balakad ko latta kadagiti dumdumnag, nang runa kadagiti agad-adal paylaan, kasayaatan no iring pasyo ti panagadaliyo, tapno saan kayo ama ikuspil, no bilang dumtan ti gundaway ama makastrak kayo iti trabaho. Sapay kuma, tagbalin nga inspirasyon ti pakasaritaak, kadagiti padak a nagarapaap a maaddaan, itinasayaat a panagbiag. To'y pagayam mo. Pagayam ko a James, pudno a makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam, kadagiti agtartarigagay a makarantat kadagiti arapaapda iti biag. Gapo iti sakripisyo kan panagsalukag mo, natunoy mo dagiti arapaap mo. Ngamamom ka din no anya apasat ti surat mo tinagusto ak unay? Iso ti panangibalakad mo kadagiti dumdumnag, akasayaatan latta no mairing pas ti panagadal, takas iti ko na ti kaadwan, ti adal ti kakaiso na agamang, ama ipatawid dagiti nagannak, asaan to apulos ama agaw, ti asino man. Sapay kumatag tultuloy ti dimtang aswerte kan ka, kan ti kinaragsak ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Ti amin na sakripisyo ni Nanang Ket saan na napukaw. Daytoy nga istorya ket pamaneknek at ti panagtiaga ket adagunggona. Isurat yo man iti comment no dumet ti sakripisyo ti naganakyo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamiunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asidig ken adayo alang ipa ay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nanang, nariwat pa'y laeng. Apay nagsapa kayo nagring. Masapa kita mapan iti tiyendaan anak ko. Tiyenda ita kat sigurado nga adu ti aggatang. Aywan, Biyernes gayam ita. Sige nanang, agrubat kayon. Siya kung tagluto ita armusar tayo. Ay sige man nga rod anak ko. Masapa ka kadimot ita sumrag. Wan nanang, masapa akmat. Masapol alipasan mi di group project mi. Ta isubmitar min day jenton malam. Ay, isumat lagayam anasapa kamot anak kareeng. Sige nga rod ta inak agpulusan. Huston to no makaluto ka anak ko. Agiddan tanton amangan. Kan makikuyog akton kan kananang. Ta itulot ka pa iji tiyandaan. Sakbaya sumroy kak iti pagadalan. Nanang, siya kundi mangirwar ka dagiti tagila ko yo. Tulungan kayo pa nga display. Sige man nga rod anak ko. Awan pa nga ni iseng. Medyo maladaw ka no itata dabi ita si kaswad na. Kasta ka din nanang? O sige nga rod, siya kung display. Sapay adun ti tao nanang. Ala, agawaan ta nga rod Rex. Tapno makarugi ako nga aglako. Sana bale, tadanton ni ising inton madamdama. O sige nanang, siya kung ti makamo ditoy. Mapankanton iti pagadalan, kalpasan ama i-display ta dagiti mailako anak ko. Ang mga numaladaw kamat. Sana ka maladaw. Nasapa pa'y nanang. Guston to numalpas ko amin dagitoy. Tanda giti ka grupok. Masapul amalpas mi ti group project mi. Sapay, masapul ama ipasa inton malumday jayan. Rex, naimbag ta si mangpot kan. Ah,
Ni, si kamot gayam Leia. Sa dino tayo dagiti ka grupo ta. Awan da pa'y nga rod. Orayan talata idan. Madamdamalaang. Adadan ton tagijay. Sige nga Rod. Agtugaw ka pa lang dito eh. Ay, Oh, apay nga agsan na ay ka. Kan, nasapa pa'y laang. Kasla na banbanugan day talangam. nagkapuak namin idyutsandaan Leia. Tinulungak pa ni nanang anang lukat. Ken nagidisplay ka dagiti tagila ko na. Talaga? Nagsingpot ka matag ng anak? Matulungan pa'y ni nanang mo sakbay nga umay ka diti pagadalan. Kaasimot ngamin ni nanang. Manipod pimusay day di tatang. Isulangan di mangisaksaka di ti panagadal ko. Imbaglakit din Tadandanita yung agturpo si ti senior high. Wan nga rod. Kat, anya nga ti planom kalpasan ti graduation. Diyak pa mo, nagtuloy ang agadal Leia. Ninanang tag desisyon iti day taabanag. Sigurado pagtuluyan na kaninanang mo. Sapay ko Leia. Tatalaga kaya't kumutag kolehiyo. Think positive nga min Day tati kay kaya't lukon kakit. Amom, tunggal makasarsarita ka. Naglagan diriknak. Kasla ka lang amin anghel ang mangigigiya kanyak itag na nayon. Gayam naksan ka di. Rumbang lang asuportaran ka iti kayat mo. Agyaman na Leia ha. Ni, adan dagiti ka grupo ta. Isudan dagita sumungad. Ni, adda kayo gaya man nanang. Sigurado na bambannog kayo ita. Ay, wan nga rod anak ko. Nagado nga minti agatang tatsyendaket nga rod. Naimbaglaangan ta si mangpatmatlaang adagos ni Iseng. Nagado nga minti inaramid medya pagadalan nanang. Isasaan kayo na anasukon. Liplipasin mi nga min amin anas ka na may pasa sakbay ti graduation. Nay, wan nga agpaiso. Umadanimat gaya man ti graduation mo, anak ko. Wan nanang. Katagyaman na kita daw sakripisyo yo tapno makaadalak. Amok anarigatan kayo, sipod pimusay day di tatang. Obligasyon ka apagadalan, anak ko. Day tamot laang ti arapaap day di tatang mo. Kat makitam, saan anapupuutan? Aggraduar kan iti senior high. Wan nga rod nanang. Matulungan kayo ton nga glako iti tiyandaan. Wan, kabayatan a bakasyon. Mabalin ka tumulong, ngaminton pa nagsasarag saanan a mabalin. Ha? Oh, apay adaklaat ka. Kaya't yu asawen. Agkulehiyo ak nanang? Siyempre, but anak ko. Asino nga min tinagkuna saan ka nga agkolehyo? Oh, diyak kami ninamnaman nanang. Amok kami na marigatan kayon. Nang runakit, nagasgastos ton nagkulehiyo ak. Kabailakpay, anak ko. Iso nga ron nga agtrab-trabaho akpay, tapno maisakad ko di panagadal mo. Agsardeng aktulaangan inton nakaturpuskan. Agyaman ak nanang. Agyaman ak unay. Leia, ada na pintas nga ipadamag ko kun ka. Kasla nakaragragsak ka ita, Rex. Talaga? Amom, imbaga ni nanang agtuloy ak kanong agkolehiyo. Inarakop na ko dun. Saan ako na makaangas, Rex? Sorry pasensya kan Leia. Diyak mo tin napuutan nga inarakop ka. Maragsakan na kami nunay. Kat naragsakak mo't parakan ka. Oh, di mamatikan kanyak. Kunak tumot ngamin ngagtuloy ka. Amom Leia, bilibakan ka. Naimbaglangan ta kaya't nakagayam. Uray nung nakurapay kami laeng.
Pada-pada ti tao, Rex. Awan ti nabaknang. Awan ti marigrigat. Basta agsalukag ti may sa tao, tapno maragpat na dagiti arapap na itibiyag. Nagmayato na denggan dagiti ibagbagam Italia. Amom, swerte man tagbalin na nobyom. Uray si kamot, Rex. Nagsingpot ka. Ken nakatultulnog ka iti inam. Sigurado ak nga agbalin kanto apagwadan nga ama. Umay ka, agselebrata. Mapantamangan iti karinderya. Pasensya ka na, tayo sulaang ti kabalak nga ilibrikan ka. Sika talaga. Naimasamot ti makan iti karinderya. Ala, umay ka nga rodan. Idi imbaga ni Nana nga agtuluyak kano iti kolehyo. Diyak namin ninamnama, gaputa makitkitak tirigat ni Nanang tapno makaadalaklaan. Agraman ti kasingadan agayem ko anileya, nalaus mo tiragsak na, apaman ana ipadamag ko kenkwa na ti amin. Nasingpet, kanapintas ni Leia Manang. Ket ti magusto ako na kenkwa na, uray bak nang da ammo na ti makilangan kadagiti marigrigat akas kanya. Diyak inibak Manang, adda pa naggusto ka ni Leia. Ngam ti manglaplapad kanya, kat ti estado na ti biyag. Diyak pulos maipaay dagiti maipapaay ti pamilyana. Aging ga adimtan ti kaaldawan ti graduation me. Kablaawan ka, anak ko. Ay nakagraduar kan. Agyaman anak Nanang. Sagot ko amin kada kayo dito baligik. Congrats, Rex! Hello, Nana. Ay. Congrats mo't Leia. Wan gayam Nanang. Iso ni Leia. Ti kaadalak ken nasingadagayem ko. Si kagayam di kanayon nga istoryaan kanyak ni Rex. Ha? Ay, talaga nagpintas kagayam, balasang ko. Nanang. Ala, saan mat Nana? Adagayam ijay ni Papa. Ha? Iso ka di dayjay ti papam? Wan, umay ka, iyam amo ka kenkwana. Nakababain samot Leia. Wan nga agpaiso Leia, balasang ko. Nakababain. Saan Nana? Nasingpot ni Papa. Kaya't na kayo pa'y nga rod nga imbita rin iji balay. Adamin basit asagana. Ha? Saanan, balasang ko. Tasyak, agsubliak pa iji pwesto. Jak amo ni Rex no kaya't na ti sumurot. Nanang. Umay kakit din. Sumurot kan kada kami. Sigin anak, mapankatap no maamamom anasaya at ti Papa ni Leia. Sige nga rod Nanang. Sumurutak ka ni Leia. Naimbagngal daw yo, sir. No, Jack Mariro. Si ka ni Rex? Isungag pa iso, Papa. Saan mo't nga minakayat ni Nanang na ti sumurot itay? Ada ka no pa'y aramidon na iji tiyandaan. Pudno na ita, sir. Naimbag nga rin na napilit mo ni Rex nga umay dito'y balay, Leia. Mabitla ang tapay sa gana kung dagiti makan. Wan, Papa. Leia, nagdakkel gayam ti balayo. Nakababain ti sumrek. Sika talaga. Feel at home. Di ka agbabain. Oray ni Papam.
Nakasingsingpat matlaga kaskan ka. Awan nagdumaan nyo. Iso nakarakaro na mabainak ka. Talaga gayam anabak nang kayo. Awan iti estado ti biyag ti panaggagayam. No siyak amay sa, mas kayat ko pa iti makipulapol iti kaskada kayo. Ado ngamin dagiti makitkitak ababak ng amata pobre. Yak kayat ti kasjay. Sa bagay, iti kinaunday ti panahon na naggayam ta. Saan ka apulo sa kimayakay kanyak? Nga oray amom anak ko rapay laang ti pamilyami no maidilig ka na kayo. Saan to apulos? Gaputa, napatagkan kanyak. Ha? Agpaiso, Leia? Ha? Wan, napatagkan kanyak agayam. Apay, saan ka di napatagkan ka, Rex? Siyempre, napatagkamat kanyak, Leia. Gaputa saan ka laan na pintas? Nakasingsingpat ka pa'y. Amamat gayam timang bolaan niya. Oy, sana ka mang bolbola Agpaiso dagitim bagak. Napatag ka unay kanyak, Leia. Nagkita kat nasingput ni Rex sa gayam mo, anak ko. Wan papa, iso na si dagakan kwa na. Ngam, kanayon kong andi ngayon. Ngamin, ay ayan na launay ti biyag da nga agina. Gaputa sa anda ka no abak nang. Kanayon na nga ibaga amarigrigat dalaeng no maidirig iti estado tayo iti biyag. Amom, anak, sana lapad ti kinakurapay. No, adalakit di arapaap ti maseknan. Papa? Amom ka di, Leia. Day di mamam tinabak ng ide. Isuda tinasaliwanwan ti panagbiag na. Da kami, nakurapay kami laeng. Gaputa man nalon laeng day di lolom, day di amak. Trabahador dalang ide day di lolom. Iso anagam-am mo kami iti day di mamam. Kasta ka di, Papa? Wen, anak. Agam sana pulos nga imparik na kanyak day di mamam nga agduma ti estado ti biyag mi. Kasmutlakan ka, iha. Awan pilpilyam agayam, basta nasaya at dalakit di. Agpaiso day ta, Papa. Iso ano daduma, masurunak ka ni Rex. Tasang kada gulit na anakurapay da kano, ama ididig kada tayo. Sa bagay, saan mo mababalaw ni Rex? Ta isumot nga bintipod, no? Ti pagsayatan na laeng, saan mo nga iparparik na kankwana, anaalwan ti panagbiag mo ngam iso? Talaga saan, Papa? Tadyak kaya't ako mayakay kanyak ni Rex. Kumusta nga iti ipapan mo iji balay daleya, anak ko? Nanang, nakarkaro na bimabati pa nagkita kiti bagik. Pudno ngamin anabak ng daleya. Nagdakil di balay da. Ken nagado ti babaunan da. Agraman trabahador da iti negosyo da. Nag-asat ka nga rod, anak ko, takayat nakaagayam ni Leia. Makita mo't anasingput abalasang. Ken saan amadlaw nga addaan da iti biyag. Agpaiso da ita nanang. Iso nakarkaro na raw magkita ni Leia. Kasla madlaw ko anak ko. Ha? Agayat kan samoten kan ni Leia. Nanang? Ay, kunakon ket. Agayat kan kwa na. Jak ilibak nanang. Nga mabay na ka mangipod no itirik na kwa na. Amangan no ibagana pa yagun gundawayak. Jak kaya ta kumayakay kanyak ni Leia, nanang. Jak lakit ti kabailan. Kat, anya nga rin ti aramidam. Agtali na adlatan na kasta.
Adi mo ipudno ti marikriknam ken kuana. Dumtang to siguro day tananang. Intun, adan kirid ko amang ibaga. Ngam no ita, kaya't ko ngay pamay sa ti panagadal ko. Tapno dumtang to ti panawan, nga damotin ikarit ko ni Leia. Ay, nasaya at day ta ka panunutam anak ko. Amok nga ipaay amin ti Diyos dagiti kalkali kagumam. Gaputan na singpet ken natudyo ka nga anak. Pudno tinaibagak iti surat ko manang na agayata kon kanileya, ti best friend ko. Namada panagamak ko amang ipudno iti rikna, gapu iti agduma nga estado mi iti biyag. Dakkel alapod ti kinakurapay mi, no maidilig kadakwada. No pay kasta, naragsakaklatta, takanayon ang makita ken makalangan ko ni Leia. Agpada kami mat iti universidad ang nagadalan iti kolehyo, iso asaan kami ang nagsinsi na Apolos. Iti panaglabas ti aldaw, nakarokaro nga inayat ko ni Leia. Amo kamadmadlaw na nga ada sa bali ang marikriknak para kankwana, kat amok nga ur-urayan na laeng ti panagpudno kankwana. Naglabas pa iti aldaw kantawan. Dandani kayon agturpos iti kolehyo anak ko. Ay, agyaman ak iti Diyos. Tada ikarkarigatan ta na isakan ti panagadal mo anak ko. Amok amaragragsakan itan ti amam iti sidong tinamarswa. Tanatungpalan ti arapaap na paraken ka. Kapo amin dito iti sakripisyo yun, nanang. Kat, kumusta kayo ngay kan ni Leia? Okay mat nanang. Nasingad kami latay ti tunggal maysa. Saan mo pa ikadi nga impod no? Ti panagayat mo kankwana? Saan pa ingarod nanang? Anak, di ka kadi makadlaw. Saan anak kinobnobyo Apolos ni Leia? Ha? Kaya't asawan day ta, nga adamot panagayat na ka. Nanang? Sika mga numauman ton nga agururay ka, kat makirelasyonan iti sa bale. Anya? Makaturpos kanton anak ko, at danton maipagpanakil mo. Day tamot ti pampanunutak nanang. Diyak lakit di maaklon na danton sa baling ayatan ni Leia. Mutlagayam, anya pa'y ngay ti ururayam anak ko. Kaya't mo ka di asyak ti mangibagaken kwa na no anya ti marikriknam? Ha? Ni, sana nanang. Agur urnungak lang iti kirot ti pakinakam. Tapno maipudnukan kuanan ti marikriknak. Ay kat aramidam itan anak ko. Aging gaasaan pa'y analadaw ti amin. Apay nga inawis dak dito'y parke, Rex. Adanas ka na maamuam Leia. Kat sapay la kuma. Tasaan kang agong ungat. Kandi ka kumaumadayo kanyak. Apay ko mga agong takngay naon mo tirumbang akaungat ko. Apay ko mga umadayo aken ka. Leia, nabayag a panawon a kinupkupi-kupak dahi ta marikriknak. I love you.
Apay nga umisom ka. Pasensya ka na no di mo nagustuhan ti impudnok. Apay, umisa makaya no jak nagustuhan ti imbagam. No kasta. Nabayagan nga amok nga agayat ka kanyak, Rex. Ha? Apay, ti kunam, makaurayak iti kastoy kabayag. No jak amo nga agayat kagayam kanyak. Ha? Sino ti nakaamuam? Ni nanang mo. Ha? Isu ti nang ibaga kanyak. Idi pay, amo kon, Rex. Inuray ko lang ti panagpudnom kanyak. Isumot lagay masang kadamag ni nanang noan yan ti estado ta adwa. Ni nanang nga talaga. Amom, Rex. Idi pay laeng. Agayata kun kan ka. Ha? Iso nga impariknak kan ka asaan alapod ti estado mi iti biyag. Para ngamin kanyak, awan ti marigrigat. Agpapada tayo laeng. Italaan ngamin anay kanak iti kirad. Tapno maipudnukan ka ti panagayat ko leya. Dandanin ti panagturpos tayo ti kuleyo. Ket aramidag ti amin. Tapno maikariyak iti panagayat mo. Kaya't kung ay saganaan ti masakbayan ta adwa. Rex. Jaket nga damay baga ti sabali a tao. Jaket nga ibaga dati kinabak nang yulang talalmanak. Ken kaya't kung ay panagnak ka ni papam. Akabailan ka nga ipaayan iti nasaya ta panagbiag. Babain iti panagsalukag ko. Amok day ta, Rex. Katayawan ka unay. Ay ayatan kamot unay-unay, Rex. Anya nga iti planom itata nakaturpos kan anak ko. Agkasar kayo ka din ka ni Leia. Saan ba'y nanang? Napagsaritaan min day tabanag. Ti kayat ko, may saganaak pa'y ti amin sakbay nga agkalay sa kami. Sa bagay, nakauray tupay itinabayag a panawon. Itantulakit din asaan. Kaya't kung awan to ti pagbabawyan na iti panangikalay sakyan ko na nanang. Amo tayo motabak ng ti pamilyada. Kaya't jaket nga dan tumakunada kanyak. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Amok akabailam aragpatan amin at tartarigagayam. Saan lang nga dayta ti tartarigagayak nanang? Kaya't kayo mo't nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawon mo't tapno subalitak tinagado arigat kan sakripisyo yo kabayatan ti panagadal ko. Di mo panunutan dayta, anak ko. Umdasan kanyak a makitak a nasaya at to ti masakbayam, agraman ti buklem to a pamilyam. Nanang? Bakit ako, anak ko? Ti panunutom ka ti masakbayam. Aging nga daak pa'y abiyag. Suportaran ka iti anyaman akayat mo nga aramidan. Agyaman ak nanang. Utang ko ti amin kada kayo. Naawan kayo. Saan ko kumamot ang naragpat da ito eh? Ket, ibagak kada kayo nanang. Ipatpatag kayo unay.
Leia, ada ko may bagakan ka. Sapay la ko mata maawatan nak. Anya day ta, Rex? Nukas pangarigan, mauray nak nga ta. Di kanto nga tagbaliw. Anya ti kayat mo asawan? Agpakada ako makan ka. Kayat ko ta agabrod. Tapno nabibit ang makaurnungak para iti masakbayan ta. No day ta ti pangadeng mo, suportaran ka, Rex. Makaurayak, uray ka sa nupay kabayag. Oh, agyaman nak Leia. Katikarik, apaman na makaurnungak, agawid akton tagkalay satan. Kat mangrugitan namang bukol iti bukod ta a pamilya. Namnamaak day ta akarim, Rex. Di kagdanag, makaurayak gaputa ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat kan ka Leia. Ay ayatan ka mat, unay-unay. Namdandanin malpas ti kontrata. Agawid ak tumutan di ta Pilipinas, taputong palot ti naikarit ka ni Leia, na agkalay sa kamin, katrugyan min ti mangbukal iti bukod mi a pamilya. Nagasatak manang tanapalawlawan na kadagiti nasayaat at tao. Umuna, ni nanang ang nagsakripisyo iti naunday a panawan, tapno makaturpusak iti panagadal ko. May kadwa, naaddaanak iti kaayan ayat aman nakaawat ken manangipateg. Kat kang runaan ti amin, maaddaanak ton iti katugangan asaan amata pobre, ken nagserbi amay sa inspirasyon ko iti biag, tapno agsalukagak, ken matunoy ko amin nga arapaap ko iti biag. Podno tay kunada, asaan alapod ti estado ti panagbiag, no lakit di taagsalukag ti masatnan. Daytoy ti padas ko manang. Pagayam ko Rex, pudno unay ang makaipaay iti inspirasyon ti padas mo. Sikati nang ipanagnat, asaan alapod ti estado ti biag dagiti agin innayat, no lakit di ammo ti masatnan ti agsalukag, ken adda determinasyon na iti biag. Sapay ko taadupay ti parabor as sumangbay kan ka pagayam ko, kat agtultuloy ti kinasaya at tilinangan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo.